Me parece perfecto que por fin se pongan a estudiar la gramática que crearon los españoles, para poder comunicarse violentamente con sus subordinados indígenas, y la preservó hasta estos días en lugar de desaparecer, como les ocurrieron a la inmensa mayoría de las tribus indígenas, ¿sí?, que se toparon con los anglos. Mis felicitaciones. Si no fuera porque me quedan 2 idiomas que aprender mejor de mi país y que muy probablemente no llegue a visitar América nunca, me pondría a estudiarlo. No obstante, sigo a algunos divulgadores para aprender algunas palabras, aunque las olvide pronto al no usarlas. ¿Este comentario es sarcástico? Sí, pero también viene cargado de un sesgo hispanista bastante viejo. La idea de que los españoles no solo preservaron el náhuatl, sino que casi le dieron gramática. Y no, una lengua no empieza a tener gramática cuando un europeo la escribe. La gramática no nace con la pluma del fraile. La gramática ya existía como estructura oral, como práctica lingüística viva y como forma de pensamiento dentro de la comunidad que la hablaba. Y en el caso del náhuatl, esto es todavía más evidente. El náhuatl no era una lengua simple que los españoles ordenaron desde afuera, sino todo lo contrario. Había formas de habla de enorme complejidad, como el tecpilastoli, que está asociado a la nobleza indígena de tradición texcocana del siglo XVI, con una polisíntesis muy sofisticada, muy compleja, capaz de aglutinar elementos y construir sentido de una forma impresionante. Y eso hay que admirarlo, pero no hay que glorificarlo, porque una cosa es reconocer su complejidad real y otra es inventarle purezas o fantasías nacionalistas. Ahora bien, esa complejidad no la inventó ningún fraile. Eso ya estaba ahí. Eso ya era pensamiento en forma de lengua. Lo que hicieron los frailes en realidad fue otra cosa: registrarla en alfabeto latino, describir parte de su funcionamiento y volver ese conocimiento útil para sus propios fines. Evangelizar, administrar, traducir, controlar, negociar, gobernar. Sí, la escribieron para documentarla, pero también para aprender ellos mismos, porque la necesitaban como herramienta colonial. Es decir, no la crearon, se toparon con una estructura lingüística tan elaborada que tuvieron que estudiarla para poder intervenir en el mundo indígena. Entonces, cuando alguien dice que los españoles crearon la gramática del náhuatl, está confundiendo dos cosas muy básicas. Describir una lengua no es crear la lengua, y transcribir una gramática no es inventar su estructura. Y aquí entra un punto delicado. Este tipo de falsa autoría tiene un fondo racista. ¿Por qué? Porque le quita la capacidad intelectual a los pueblos originarios y se la regala al colonizador. Es decir, el indígena habría puesto la materia prima, pero el europeo habría puesto la inteligencia, el método, la forma, la verdadera racionalidad. Y pues no, eso no es nada neutral. Eso reproduce una lógica colonial bastante clara. Minimiza la potencia cognitiva de una civilización lingüística entera. Y luego meten otra trampa. Bueno, sí fue violento, pero gracias a eso se preservó. Y eso sigue siendo lavar la dominación con el resultado parcial, como si la violencia colonial quedara absuelta porque sobrevivieron fragmentos del idioma. Y no. La supervivencia de una lengua, a pesar del colonialismo, no convierte al colonialismo en benefactor. Y encima rematan con la comparación de siempre. Peor les fue con los anglos. Eso en inglés se le llama whataboutism, desviar la discusión hacia otro imperio para relativizar que otra colonización haya sido todavía más devastadora. No limpia la violencia hispana,
ni le da patente de nobleza. Entonces, no, estimada audiencia, el punto no es glorificar el náhuatl ni romantizarlo. El punto es reconocer con seriedad que era y es una lengua con mucha complejidad, con una gramática viva, oral, cognitiva, social, previa a cualquier registro frailesco. Admirarlo no es glorificarlo, pero atribuir su complejidad al colonizador sí es una forma bastante burda de racismo epistemológico. No toca Totec Escalante, Satepan Titotasque, Ipan Oxe, Neyol Nonotzaloni, Olixcopinalistli.